Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Damang dainang kurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tapasada marohata laho mamuhay parminggota di obason. Ima di mingguta minggu judika. Ujahan ni mingguta hotdo pengatur honon ni debata. Tapara di marohata marhoman mahita satokin. Amin. Kapuji matuhata maridehita siya bukwede nomor 4 ayat sada rodi ayat tolu. Sai puji debata di bait asirohana totong basa dinasatino para dia mahitabe mamuji debata ay sesadonua dosa taidibat disturu debata anaknya Yesus Kristus jadi masayada dohita onditobus San Yesus dosa tasasude asa mudarnai paias vitabe ibahe ditama muzion di rohata Tuhan Nang Yesus te anaknya nang pagodiani nang rotu hitao anggoti Yesus uzio tototo. Di bagasan goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia nama no palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon ahu ali di bata. Jala parbadahon badaku dopak bangso naso daulat roha. Say palua maahu sian bawa siulahon si pauto-oto dohot ajek kelon. Ay hodo di bata haroroan ni hagogoku. Tongos ma hati romu dohot hati goranmu akan manogu au pataru au tu dolok ni habadiomu dohot tu ingananmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus, hodo naung pasauton sakapmu, lau patupahon pardengganan di hami maradopon ho. Di bahini tamahami madok molate, siala pakokop mi di hami, urupi mahami, asa setotong marningot sitaw no mi.
Ola mate ho di hau pinor silang. Jala hupa hatopot hami madu sa dohot pangaleson nami di jolom. Pahot ma haporsyon nami. Tuholong ni roham naso haduduani. Asa setotong madomolati hami tuho. Jala marsihohot manguloy ho sa liling mangulu hami. Ali Tuhan Yesus, sa jalo masoba nami, agka nang tinobus mi, marhite-hite mudarmu nabadiai. Amen. Kudul mahamu. Tabigima, edi puji-pujian, sian kor ina parari Kamis. Ta puji Tuhan ta mari dehita sia bukede nomor 126 ayat sadaro di ayat 2. Jehovah roha posaki nama napoi rohatu nama tiur hodalaki ulus di bain lakaku sonang totong rohaki dan inani debata
Hatani debata songon patujulun jamita trupuk di mingguta sadarion. Dienet sian barita na uli na sinurat ni si Johannes di biddu 12. Mamuka sian ayat 20, Rodi ayat 33. Tajahama mar soring-soring di ayat 33 manang ayat na parpudi rapita majahasa. On mahatani debata. Alay adong madeba halak junani dongan niak kananak koki. Lahu martangiang diari rayai. Jadi dia dapat nasida masih Filipus nasian Betsaida na di Galilea mangelehele ibana ni nama Tuhan nami naingdo idaw nami Jesus. Dungi Roma si Filipus di pabua ma tu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rapdo si Filipus pabua hossa tu Jesus. Gabi di dok Jesus mamangalu si nasida nang dapat matikina asa marsangap anak ni Jolmai. Natutu si tutudo na hudokon tuhamu. Dang nagadda emei molo sumadabu tutano jalamate. Dung pe mate asa gudang parbuena. Aguan hosa ma naman hamal hosa alay nama kasugohon hosani di Portibion. Idon nama ngaramotisa sahat Tuhan uluan sa liling-liling na. Ahuma dihuton ganuk na olo mangoloy ahu. Jala iya di siyahu, di sima dohot anak somakku. Pasangapon niya maido ganuk na mangoloy ahu. Nabos adoro hakku nuaing ahama dohonokku palua maau amang siantikion alay tahe alani ido ubahen nasahat tikion tua. Pasangap ma guarmi amang. Dungi Roma suara sian banua gijang. Madok. Nungahu pasangap. Laos pasangapok kudomuse. Jadi dung di BG na toropi na jongjong di si ninda nasida ma ronggur doi akana asing madok adong do suru-suruan ni debata na makatai dohot ibana. Dungini na Jesus mamangalusi na sida. Dada alanyahu bay na ro suara odeng. Alani hamudo. Noaing majupang tikina asa diuhum Portibion si pahalion manuaing raja ni Portibion. Anggoau dung dipatibo au siat tanoon. Taitok kudo saluhut na sida tuahu. Kapita majahasa. Lahoni parmatena do dipatuduhon marhite-hite hatana odeng. Ido sahatna. Martua do akahalak na tumangion hatani debata nau peopsa jala na mangulahosa. Amin. Tabigema edi puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Tapuji Tuhan ta maridehita sia bukuede nomor 424 ayat sada dohot ayat 4. Suarane tondi itu hatai cocok dilaosmi ditulak hoi Satan rajamu mau baroha naboton Tuhanmu sesesa dosa tarsorho mardosa manurut lomo unang dadati saya lolakam dopakon Tuhanmu margo goroi mane sapa malu sude dosani Kurian itu hata nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Katopotima dosa tanah gudangi diadopan di debata. Di bagasan uduk do serep ni roha. Roma hita tua dopan ni debata. Lahu manopoti dohot manol soli dosata nagudangi. Marahoman maita satokin jala martangiang di bagas rohat tabi. Tapayuti hutma di bagas rohat tabi martang yang mahita. Ali di bata Tuhan nami nabadia. Ama nami di bagasan Yesus Kristus. Mauliate maroha nami di ho. Ala sa jupang nami do dame na sumurungi. Ditikiro hami marsoba di adopamu. Ala ni pagkaolongim di hami na mardosaon. Ubaheni rodo hami nungay marsoba di adopamu. Mangido hasisan ni dosa nami. Doson biru-biru na lilui. Say jot do hulaw si hami uhumi. Say ukap ma asi-asimi di hami. Jakon mahami gabi anak komu. Aladang dialomon ho hamamati ni pargedu. Alay hamubon ni rohana do asa mangolu ibana. Sesama saluhut dosa dohot pangalasyon nami ala asi ni roham. Pahot ma asini rohami di hami. Asa martua hami majo guarmi. Asa sudena hula hami. Pangalaho dohot pakiriman nami. Tahu hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesani dosa. Dungi say romahamu. Asa mardabu-dabu hita ninda Jehovah. Tungsura rarado sa muna songot abit bunga datdap. Botardo baheno kusongon itak. Nang perara songot abit hasuba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Udul mahamu. Bagaimana edi puji-pujian sian kor narwastu.
Tapuji Tuhan ta mari dehita sia bukede nomor 510 ayat sadaro di ayat 2. Marsinodang di ban Yesus asini rohanai jalahi karori suru asata pamawai tapagalak balitota tapati urjalani ai torop do penalilu sai hatom lagi nang awon nadau na jolo dina holong liuang alai sodang di Tuhanku doma boanmu larang tapagalak palitota tapati urjalani ai torop do penalilu sai hatop pamulaki Tatangihon ma hatani di bata songor ruhut di ngolunay baru di bagasan mingguta sadarion di mana dienet sian barita nauli na sinurat ni si Johannes di biddu 10 tolu di ayat 34 rodi ayat 35 songonon ma hatani di bata patik nay baru ma hulehot tuhamu naeng ma masih holongan hamu songon holong ni rohaku di hamu naeng ma songoni dohot hamu marsi holongan apala sianon ma tadaw ni halak saluhut na hamu sisiaku molo marsi holongan hamu ido sahat na atong rap martangyang mahita mangidugugo tutuhat ta di bata ali Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na bartu hatami amin. Tabigima edi puji-pujian sian kor ama.
Tapuji Tuhan tamaride hita sia bukede nomor 232 ayat 1 dohot ayat 5. Sian sude baru liat na arga sadahu boto hutio totong Yesus Tuhanku ho atana arga nama ngatasi sudena atong takut Tuhan untuk tiup hatana sai panas tahun baga-bagana Yesus Tuhanku ho haposi patari dahon ku au bolongi bagi doaku Tuhan sai tangihon basa-basahon ku au ngolumi asari ho audi harajaonmu lau patulusun pasangon hatamu Huriani Tuhata taha tidakon maha porsiaw tay. Songon na hina tidakon idongata sa porsiawn di portibion rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan nama no palangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya todi parbadia adorang so habubuhon ido Tuhata na manaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang jala tua tu banua toru dung ditanong na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul isyamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot diha sesani dosa dohot dihatai na madok mula mangolu do sogot daging ni halak naong mate dohot diha ngoluan na sorasuda amen udul mamu tabi gema edi puji-pujian sian yanakota pipi GKPI.
Saat ma acara ta tu perpisahan ni Padita Devi Juliana Nababan STH pinanggidoma tu PHJ asa Roma tu Jolo. Mulai tema dihita, jadi pinasaha majo tikio parjolo, tuinang Padita Bura Baban, lau Martina Rikata, tu hita, dia lau borha nasida, tu tugas ini sida naik baru. Shalom madihita saluhuna. Na parjolo sahali tutu mandok molea tema hita di tuhata. Alana pangaramoten Tuhan di hita manginang, boido hita Jupang di bagasan Lasni Roha, di bagasan Hahipason di Apalatikyon. Son jojong dawa manginang, dinalaho mandok hata maulia tema tuhita saluhuna, di parjupangata naboi hita rap, di tonga-tonga huriat tahun GKPI Resort Padang Bulan Sada, boyau dilehon sinode tiki, nangpe hurang lobi, walu bulan do pea urap dohot amang Pandita Resort melayani di son. Jala maulia tema hudok tu amang PHJ naboi rap jojo kami di son amanginang. Dungi maulia temu se hudokon tu Ina Naomi parari Kamis paduan suara Narwastu pemuda-pemudi GKPI Padang Bulan, naboy dope rap hita di tiki-tiki tertentu, manang acara-acara tertentu, nang songoni di AKPA, manang kategorial na adong di huriat tahun. Jala denggando perjumpaan di hita amanginang, song-songonima totong mangido doau di bagas tang yang muna, asa totong ditanya ko kamu au makobasi ma au di GKPI Lumban Ina daerah Siborong-borong sesuai SK na pinasaha ni sinode itu au. Molo adong perjumpaan pasti adong do perpisahan. Alai perpisahan dia palatikion dan perpisahan manang na polai kontangi sita di perpisahanon. Alana boy do pejupa kita di tiki-tiki na mangihut. Jala sada tenda do hita manginang ima di tenda GKPI. Rap mananyakon mahita, asa sehat-sehat hita, asa boy jupa kita maulea tema di sude tiki. Na boy hita jupang di ganup aka pelayanata di tonga-tonga huriata. Butimah. Jadi mau lihat tema tapasaha Tuhani ala di bagasa sadarion bodo hita di bagasa Lasni Roha nasa Tuhani lau pamurhaton inang pendeta Dewi Nababan STH tu inganan tugas baru di Luban Inaina. Walau bulan ma martugas inangon di tonga-tonga ni huriata jala dinggado pelayanan nasida tu sude hita Hurian adong di GKPI Resort Padang Bulan. Jadi mau lihat tema di pasar rohanami tu inang sayang giat manian ditugas naik baruan non tong mainang boi gabi pelayan na mas sedinggan di tonga-tonga ni huria di Resort Luban Inaina asa gabi lamar bungaran warni Tuhani di sudi luat nadong di tempat tugas di inang naik baru. Inang mungkin adong do akan hurang akka pabahanan nami selama lu hurang walu bulan kami minta maaf molo tu kurak pe sayang manyan lam di pasu-pasu tuhata huriaton tuaka ari nanengro jalabu hita muse pajupang di bagasan akka Lasni Roha songodalan Lasni Roha nami di bagasa sadarion adong do di pasahat huriata songon tali kasih tu inang di nalaborhat inang tu tugasnya baru
lasma rohani inang majaloi nape mungkin dak sedia gudangna ale ima ias ni rohani huriata lau pamor haton inang tuhuria nai baru saya puji ma tuhata saya kalas ni rohama nabui tayahi tuaka jolan nyarion jadi mau lihat mak di pasahat ma tu inang bibi songon dalas ni rohata tunasida di inang pendeta Debi Nababan sesuai tu peraturan ni huriata di GKPI pasahaton nami ma kewajiban ni huriata melo adong mutasi pendeta di tonga-tonga ni huriata jadi songona diaturani songono penabu di pasahat huriata inang lasma rohamuna margogo mau pat komuna aka tu lau yang pelayanan pasahat kami matu inang Las buah-buah dihita anot patu-patu ada perpisahan pinangon duk salpu gereja. Laos buah-buah dihita darok tikting hari Minggu ima maka tidak kon hapor siaon akana kota masadi maju sude akakur alana masih gajang do acara. Mau lihat tema pinasaha mamuse tu para geda di lau manguluhon par minggota. Laho para diorohata, lau manangi hod jamita, maridehita siya bukwede nomor 30 ayat sada rodi ayat 3. Yesus lehon hatoranan habisanan pangatusi hatami lehon matana partida dohot roha kaupoto dalami asa totong paradopon ohime mardalan hami asali gontong itu dinima amin ganu parima ajari aminadi naotoni dope asalam porseahani osabingo anguluan kami lalu mele lapasohon turoha marohanami opar Tuhan mapangalahon kami Sai martua manasidak nama bahe Yesus haposan nai autum surah olorita Yesus ibai parsidak Tuhan nai Ale Yesus sai madomu amina di pardonangan asa dapat di ujungnya amonangan. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Damang do dainang nahina holongan, hatani Tuhata dihita di bagasan mingguta sadarion, imana tarsurat di panurirang Jeremia, biddu 30 sada, mamuhai masian ayat 35 satro di ayat 37.
Jalahu jahon ma dihita saluhutna, tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Songonondo hatani Jahoba, na mangalehon matani ari gabe panodang arian. Aturan ni bulan dohot akabitang gabe panodang borngen. Ibana magusang laut, gabe marhasak aka galumbangna. Jahoba zebaot do goarna. Tungsura masohot aka aturani marodopon nauni na Jahoba. Masadi ma doho pinopar ni Israel. Unang be targoar bangso ni joloku sa liling na. Songonondo hata ni Jahoba. Molo tung dapot suhaton aka langit digijang. Jala dapot dodoon aka ujahan ni tanoon ditoru. Dohot maau mambolokon sandok pinopar ni Israel. Alani saluhut ni banak binahen nasida. Ninna Jahoba. Ido ianggo sahakna. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Selamat hari Minggu. Damang do dainang nahina holongan nagabe tema dihita di mingguon ima hoddo pangatur honon ni debatah. Adong dosa ada cerita ima sada keluarga napuna sada ianakon manang semata wayang. Denggando dilehon pangajarion, denggando dilehon akahatapoda, tu anak ni keluargaon. Tentu harapan manang pangidon ni rohani natorasna, dilehope aka pangajarion na denggan, asaboy do haduan, molo nunga magodang anak naon gabe jolma na manguludo di dalan na bonar. Alay damang do dainang ima molo hajol maon. Setotong do hita mangido akan adenggan akan mangalehon las ni roha di hita. Alay olo do sipata aka pangidota dang sadalan tuaka natajalo di ngoluta. Di perkembangan zaman segado pardalanan nguluni dakdanagon. Ima namangihut maibana di pergaulan manang di perkembangan zaman. Gabe anak namangalo do ibana di natorasna. Jaladang olo be ibana manangihon hata poda sian akan natorasna. Alay nunga sahat songoni perdalanan nguluni keluarga ona manginang Roma hata sian natorasna namandok. Toe mah lok madisi dang hurus hami beho. Bahen malo moniroham manang songon dia pe baemma ima naridok natorasna. Alai yang gori bagasan rohana manginang say maralo dohata na dipakaluarhon ni natorasnai. Ima sebenarnya dang ulu natorasnai membiarhon anakna gabe jolma na sega di bagasan pardalanan nguluna. Damang do dainang songoni do bangso Israel. Bangso na pinili ni debatah. Gabe bangso haholongan rohani debatah. Alay songon dia ma pardalanan nguluni bangso Israel manginang. Ima na olo do na sida mambahen hacit ni rohani debata diaka pangalaho ni nasida. Molo tabereng di bagasan trupukona manginang ima tiki di bagasan habuangan Babel do nasida.
Dapo nasida do aka parukilon di bagasan perdalanan nguluna. Jala di turpuk tao na manginang ima situasi adong naro nabi palsu, naro tu nasida na margoar hanaya. Ima na mengajari bangsa Israel asa dialo nasida ma Babel dia palatiki. Jala ditatap debata doa manginang songon dia perdalanan ngoluni bangsa Israel. Ahado namasa dinasida. Ahado nagabe arsak niroha dinasida. Alani ditatap debata doa manginang. Laus disuruh ma panurirang Jeremia. Pabawahon barita manang padan nauli tunasida. Dihita damang do dainang. Tentu molo didok sian turpuk taon hoddo pangatur honon ni debata. Hoddo pangatur honon ni debata di bagasan holong ni debata. Taida do songon dia holong ni debata na hot tu bangso Israel nangpe nasida dang hot di bagasan hapor seonna. Damang do dainang molo didok hot tetap dang muba-muba terus menerus setia dang olo margati ido lapatanna nuaeng husuk kumahamu manginang sarupa dope molo diaka amata dohot inata sarupa dope mesramuna tiki baru dope jumpa kamu sahak tunuain. Hura sadang be sarupa te. Tua kainata mahusukun. Sarupa doinang. Mesrani amata. Tuhamu. Dang bekan. Ima. Ima tada dang hot molo taringot tu. Hajol maun. Sarupa do tabereng inang. Pangalaho ni akayana kota tiki met-met nasida saha tu nama godang dang sarupa ima tandana molo di Portibion dang adong nahot alai yang gode bata hot do holongna tuaka jolma nadong di Portibion. Damang do dainang tentu maul do hita mangulahon aka ulawon nadinggan. Maul do hita hot diaka ulawon nadinggan. Alai songon dia ma turpuk taon di patorang do di sona manginang songon sada tudosan marningot diaka holong ni roha ni debata manang pemeliharaan ni debata diganup jolma. Boydo tajaha manginang di ayat 35 di dok do disi songonon mahatani Jahoba na mangalehon mataniari gabe panodang arian aturan ni bulan dohot aka bitang gabe panodang borngen. Tetap do namanginang. Tetap do mataniari gabe panodang di harian. Dakkea mataniari gabe panodang di borngin. Jala dakkea bitang manang bulan gabe panodang di harian. Dakkea margatio namanginang. Hot doon. Tetap itulah yang menjadi tanda bahwa Allah itu benar-benar tetap dalam pemeliharaan kepada umat yang Dia kasihi. Damang do dainang tentu molo taida di bagasan turpukta dia palatikion naing di pasahat panurirang Jeremia do tu bangso Israel. Adong do padan nasian debata dakkea Mose
dakkea mubah. Tuhan selalu memberikan sesuatu yang tidak pernah berubah dan tidak akan pernah berganti sejak zaman purbakala. Alai anggo hita, boydo marasing hita manginang, boydo muba-muba pangalahota, mamereng aka situasi, mamereng aka kepentingan na adong di hita. Contoh sederhana manginang, beda dohu rasa respon manang semangat ni inatta di tanggal tua doho di tanggal muda. Molo di tanggal tua tongkan, batoy mak memula bamangan-mangan, apalah urusan di si. Ale molo nga saat kita tu tanggal 2, bunyi matongkan bengking klingin na. Torade masih panganon dijabu. Los beda do ekelna mandapoton amata namulak sian parkarijuan. Ido ang ianggo hajol maun. Artinya kita tidak akan menemukan sesuatu yang tetap dari manusia. Ido naing dohonon. Jupang hita doi ianggo nahoti ima di bagasan tuhatta. Maka ketika kita mendapatkan sesuatu yang tetap, pemeliharaan yang tetap, pertolongan yang tetap, penghiburan yang tetap daripada Tuhan, bosa maul hita marsiajar. Kenapa kita sulit untuk mau juga setia dalam perkara-perkara kecil di dalam kehidupan kita? Dihita damang do dainang hukutip dosada kalimat sian Bunda Teresia ima sahalak suster sian Katolik namandok, bila engkau jujur mungkin saja orang lain akan menipumu, tapi bagaimanapun berbuatlah jujur. Bila engkau jujur, mungkin saja orang lain akan menipumu, tapi bagaimanapun berbuatlah jujur. Ido tanda amang inang maul do hita mulu mangulahon aka nadinggan. Maul do hita hot hita di aka ulau nadinggan manang holongta tutuhani. Alai yang go debata manginang manang songon dia pe pengkhianatan, kekecewaan na didapot debata sian bangsa Israel dakkea muba yang goholong ni debata tu bangsa Israel. Diurupi do nasida, ditatap do nasida dia kaparukilonna, jala dilehon do aka pertolongan. Dakkolan apul-apul dilehon amanginang, dakkolan penghiburan, dakkolan apul-apul. Alai dilehon do di nasida padan janji ima kaluar do nasida sian habuangani, jala marlas ni roha do nasida mandalani ngulu nasida namangihut. Dihita damang do dainang, tentu ondo na perlu tateladani songon dia do asaboy hita dakkolan manjalo holok kita sian debata, alai marparbue maholong ni debata di ngulutai, jala hita pe hot mahita makaholongi debata. Jala holong tai pe amanginang molo denggan do holong tai itu debata. Jujur hita disi, dang adong kepentingan disi. Boy do hita makaholongi ganup dongata di portibion. Alani i taida mah. Totong do hita ditatap, totong do hita didongani di pardalanan ngoluta. Dakkea mose, dakkea muba yang goholong ni debata. Nunga dibahen sude denggan, nunga diaturhon sude denggan di bagasan ngoluta. Alani ikon boy do hita, hot mahita di holongta, jala hot mahita diaka ulaon na denggan. Adong do aka tantangan manang bisikan-bisikan na ulo manigai rohata nang aka ulauta na denggan. Alay taingot ma,
marsiajar mahita sian holong ni debata ikon boy dohot hita di bagasan ulau na denggan asa lam taridama holong ni debata parbueni di bagasan nguluta siganupari. Amin. Martangnya kita. Hupuji hupasangap hami gowarmu oleh Tuhan nabadia nahusomba hami di bagasan goar mu Tuhan Yesus Kristus. Ala asidot holong ni roham na mangaramoti ngulun nami satu tikyon. Boy hami ro tujoromon ali Tuhan di bagasan las ni roha. Boy hami rap hudul mamuji pasangapon goarmu nabadiay. Nunga hubege hami behatam ali Tuhan. Nagabe bohal di ngulu nami. Nagabe hagogoon di ngulu nami. Asa di bagasan hagaleon nami ali Tuhan. Lamar gogo mahami. Songon hatami ali Tuhan. Hamu Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat. Asa hu pasona kamu. Ido hatam ali Tuhan nahu haporse hami. Alani marsiajar do hami sian pardalanan ngulu bangson Israel. Diaka paru kilon ali Tuhan. Naikon tuhodo hami mangalu-alu. Alana hodo na mangalehon ngolu di hami. Jala holak kodo na boy mangalehon na pulapul. Dohot mandongani hami diaka parukilo ni ngolu nami. Ale Tuhan para siroha. Lehon madi hami gogo ale Tuhan. Asa boy hami mangulahon hatami di parngulon nami siganu pari. Jala unang loas hami tarlad di Tuhan di hasyanganon. Nang songoni pele Tuhan, hubawa kami do di bagas tangyang nami huriamon GKPI Padang Bulan. Ho mana totong mian di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan, nang songoni di roha nami. Asa boy ali Tuhan, huriamon padalaton aka program na dinggan, jala boy mahami ali Tuhan, lampataridahon songon dia doha Kristenon nasi tutu. Dongani mahami ali Tuhan. Nang songoni dia kapangulan ni Huria. Napinilit mo ali Tuhan di tonga-tonga ni Huriamon. Totong malehon semangat di nasida. Nang songoni hasadao ni roha. Asaboy nasida ali Tuhan sada visi di Huriamon. Ima dinalaho mamajuhon Huriamon ali Tuhan. Di tonga-tonga ni Portibion. Nang songoni pali Tuhan hubwa kami do di bagas tangyang nami. Ruasmu na di bagasan parsahiton. Totong malehon hamalumon di nasida li Tuhan. Sian ubak na pinangan nasida manang sian tangan para medis. Na di baheko gabe perpanjangan di tanganmu. Asa boya li Tuhan di minggu-minggu na mangihut. Raphudul hami di joromon ali Tuhan. Rap hami mamuji pasangapon gowarmu nabadiay. Ali Tuhan parngoluan nami hupasat nami matuho. Asaho na totong mangaramoti pardalanan ngulu nami. Sesama dosa dot pangalosyon nami ali Tuhan. Asa tamahami manjalo pasu-pasumi. Jala lam godang hami manjalo iaka pasu-pasumi. Pake mangulu nami ali Tuhan. Gabe pasu-pasu tuganup dongan nami. Tarlumobi nasaha porseaon. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiang jalamandok mauliate mahami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 307 ayat 1 satro di ayat 2. Mangalas lasi sedong
bagasan itu hatta dihita, Papa berhatto kita mangalehon peliata, imana tersurat di Heber bidu 10 tolu, ayat 15. Songonon mahata ni Jahobah. Marhite-hite ibana ma tapaleho totong tu debata pelean puji-pujian, ima parbueni bibir, akan namarha topoton gowarna. Amin tapasat ma peleata. Jongjong Mahita Sudi. Martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, di parhato potrohanami dosian uduk ni rohanami, hodo mual ni nasauli basa na mauli utus, di son hupasat hamido pelean hamoleton nami tuho, say jalo jala pasu-pasu ma pelean namion, asa gabe dalan panindangion, parsauran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulun nami gabe pelean no hobbar tulomo ni roham, jala parsidohot parohon harajonmu,
Holong hasitongan dohot hadameonmu di sandok portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim, asa saya totong mandok mauliate Tuho, di bagasan gowarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tungama belean lasmi roha ulehon edeku tangiatmu imam belehonoku. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut molomoni roham di bonotong on songona di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna karajan dohot haguhon rode lihat sangapon saleleki lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tuton di munabe.